Teu-aq, nymr de, aqgar nga nar, naqkawq lawrgawv teugawv-euq tanqmaer-anr arlawq. Siqcar meuq nga teu hmq, lawrgawv tanqmaer, meuq ngar naqkawq teugawv tanqmaer arlawq. Siqcar meuq nar heu aqgar nga nar, khaqlo loma laer mq-anr tuv maqtuv-aer siqtu taekav-eu laer kur nga lafbuiq. Khoer hmq-eu khoertav pyawq-anr gar lanqlanqma tiq hmq jav nga. Lanqlanqma teu hmq-anr nar, aqjeq nga, teu hmq-anr lawrgawv oeq gawv dov-ir taq nga. Heugar tiqgawv nar iqdiq yameuq-anr dov-ir, tiqgawv nar yaqgawq-anr dov-ir, tiqgawv nar peuqciv-ir dov-ir, heugawv nar nymr naqkawq heu-aq haeq gar, heupaw aqdui tsawrhaq laer kur-aer nanrma heusiq lafkhoer naqkawq heugawv-anr oe-aq nga arlawq. Heubaq maqbaq heubaq maqbaq nymr heugar keuvni nymr-aq, heu-aq aqgeu gar tsmr-ir-aq nga naqkawq heugawv-aq heubaq, binav-anr tsov pyawq-anr teugar iqma sar taqdzoer-aq nga. Nae heugar nae oe heu-aq tmq-anr aer-aq heu tmq tmq ma-eu tmq-anr kur nga. Arhu aqdui tsawrhaq-awr naeq-aer gar heugar pyeuflar-aq nga. Tmq-anr zaqnyiq zanrbae arnyaf-euq tsawrhaq laer kur-aq heu tuv daeflar lawq. Nar heugar jawr-eu maqmuiq, maqmuiq nga laer nar haeq gar lolanr jawrle-aq nga. Khaqlo, khaqlo loma mq-anr tuv teu hmq barlar barlar jawr-aq nga lawq. Tmq lanr laer teu hawrjeq nga laf teu. Aqkaq taef maqngeur tsawrhaq. Mirtsaq-eu tav beqdoeq luvluv heugar seule-aq nga. Tmq lanr gar, tmq lanr, tmq-anr daefle maqngeur lawq, yawtawq-eu gar daef gar kur nga le. Siqcar meuq-anr jav nga. Tmq-aq ircuf, tmq-aq ircuf lanq nga lawq. Ircuf danq lanq. Lanqlanqma nymr keuv nymr nymr teu jav lawrgawv oeq gawv dov-aer nga. Nar heu aqyawfmaf lawrdzer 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 gardeuv daef nga lawr, lawrdzer lawr. Gar jawr-aq nga arhu naeq hawr tsawrhaq-aer jawr-a lawq. Tmq lanr zaqnyiq zanrbae-anr teugar nar, jawr bae bae le daef bae bae le-aer tmq siqza-aer lawr maqzaer tmq-anr jawr-aq lawr maqpyeuf nga laer lolanr zanr le-aq nga. Aqlo mov tiqjeq maqjav, nymr maqbaw, lo siqza-aer lawr maqzaer nga. Nymr siqcar meuq-anr nga teu aqpoeq teu cawtser nga heugar khaqlo mov jawr-aq nga. Lo siqza-aer lawr maqzaer lo uir dawr-aq lawr maqdaef nga siq-aer haeq gar maerlanr naqkawq gawtaw maer daef gar kur-aq nga. Maerlanr danr le-aq nga. Maer siqza-aer lawr maqzaer nga siq-aer nar, panqlanr bar danr le-aq nga. Arpanqlanr, panq siqza-aer lawr maqzaer heu uir dawr-aq lawr maqdaef nga. Haeq-eu gar kawqya lanr jawrle-aq nga. Kawqya lanr gar jawrle-aer tanqpanq yaqyar aqma teugar khav-ar nae, kuirnir kuirma lafnir lafma duqtser kanr nae zaq juq-aer nae bawv ghae nae tsawrjeuq teugar yawqjeq nav uq teugar dovlar-aq nga. Naef tsawrhaq ghaq civ khaqdzer yawqjeq nav tiqgar jawr heu heugar keuv tanqpanq-eu ghaq har daef khoer-a. Yawqjeq nav yawf-eu ngar. Nar, jabi aqlanq-anr nae tanqpanq yaqyar aqma arnavni baqgaq nga nar. Jabi aqlanq-anr baqlaq taf. Teu-aq, heugar khav-ar nar, naef tsawrhaq ghaq civ khaqdzer, khaqdzuiq khaqlaq aqnymq manrnir tiqgar taef-aer kuv tiq kuv taef-aer cu taq-euq heu tanqpanq-eu ghaqkhav nae kawqya lanr bae lawr. Kawqya lanr, heu nar smq bae nga le. Nymr aqpoeq teulof paer tserdov laf nga smq bae teu hmq-anr. Khoernar heugar smq bae nar aqgeujeq kur tanqpanq shir-aer nar, tanqpanq-eu ghaq tsawrmawq mawq-aer nae shir-aer nar, naef-eu nae naef yaq, tsawrhaq nae tsawrhaq yaq laer yaq-eu teu nae, aqtser shif panq tsof-eu paw shir pyawr-euq tsawrhaq nae, tiq ghaq maqmawr gar ngawq pyawr nae nyiq panq tsof-eu paw ngawq pyawr nae tsawrhaq nae yaq-ar aqnyoq yaq-eu teugar yaq baebae nga. Aernar teugar nae tanqpanq deuq ghaq shir-aer nar, naeq dzoe aqma mawr sir sar dzoe aqma mawr zaq laer dov-ar nar tiq, naeq khoeq-awq tsawr laef tsawr khoeq-awq naeq-aer laef-aer nar, tsawr khoeq khar khoeq-eu yarkhaq dovlar teugar cae-aer nae, naeq tsawr tsawrhaq-anr kaq kaq-eu gar nga. Kawqya lanr teugar lawr. Kawqya lanr teu hmq-anr, naeq tsawr tsawrhaq arkaq kaq-ar naeq pawr paer tanq-eu leu bi-aer tsawr pawr pawqkuiq nar shaq-aer nar, pawqkuiq pi teu nae, tsawrhaq pawqkuiq pi caev naeq paer tanq pi-ar, heulof guq ganq lo gur-anr, tsawrhaq daekhanq daega kharjav gar, par mr dzaq nya gar tsawrhaq-euq jawrmir-aer mirnae heugar taq-ir. Heu, nawr-aq, naeq jawrmir tsawrlawq lar ngeur tsawr jawrmir naeqlawq taq lar teunae, naeq-aer-aq khaqjeq daeqkaq nar tsawrhaq jawrpaw-aq garma daeqkaq nga. Khoermir-aer tsawrhaq naeq-aer maqmawr nya, naeq-aq tsawrhaq lar mawr nya. Khoermir-aer tsawrhaq naeq jawrgar lar hawq, naeq tsawrhaq jawrgar taq-oer, tsawrhaq jawrgar oe-aer nar, micaer deuv ganq nae joeq ma de laer naqnaq ter-aer heugar nga de. Aqnar-eu gar cae ghawq-ar nar, tsawrhaq-awr naeq-aer caw ghawq-ar ghanrmir teuqleuq puma jawrle-euq. Ghanrmir teuqleuq puma teu-aer nar, jadae laftav nga. Aernar, teugar jawr, byaqdur mur duqduq-awr bidaeq saef tsawrhaq, tsawrhaq taef-aer jawr-aq ngar ghanrmir teuqleuq puma. Khoernae nar, jadae-anr pawrle-aer nae, jadae 12 lanr 12 ghaq dzoeq-eu aqkaq meuqdzaq-eu teutuq-anr jadae-anr, nymq jadae-anr nae nar, haeq-anr pawrka le-euq heu-aq, gar, jadae-anr nae nar, baqlaq baqdaq teuqkhaeq nav nar mawqmir dzanrja jawrle-euq nga. Mawqmir dzanrja nar naqkawv nuibaq-anr nymr jeq luv-euq nuibaq-anr nga. Khoer, ugar mawqmir dzanrja-anr, armyav jeq mawqshir-eu arseu lawdeuv, miqlor jawrma shir-a nymq lawqyaq-anr pucoer shir byav ghanr banq-anr nae, teugar caev-aer nae, pafdaeq pucoeq miqnav pucoeq laer, naqkawv nuibaq-anr gar jav nga. Ugar nae pawrle-aq nga deuq aqduimaf naqkawv, lawrgawv tsaevle-aq tavkawv daq laer kur-aq, nymr jeq luv-anr, tsuqdar khoer-euq khoertav pyawq-awr jawr-eu ma jer teu, gar oe tsuqdar teughaq, aqkaq tsaev daq-eu khoertav pyawq-anr, nar nymr-aq aqcawq tavkawv laer kur-awr tavkawv maqngeur tavkawv daq lafbuiq-eu gar, lafbuiq bawgaq, gar jawr-eu khoer tiqnan keuvle aqkaq nawq nyiq nan keuvle aqkaq nawq-ar, lafbuiq nuima paerlar lafbuiq bawgaq yawqma-anr maqnawq tsaev naeq nga lawq nawq tser nawq-eu, iqnyir ma tavkawv tavkawv ghoer-iq lawq-aer-aq gar tavkawv daq laer kur dav tavkawv maqngeur-aq, daq teu daq gar, jeqluv-eu meuq-eu-anr dawrcoe teugar tsaevle-aq nga. Nymq 11-ir byan-anr nga daq tsaevle-eu, jawrbar hawblu-ir tsaevle-aq nga. Hawblu byovtsaeq saeqtsanq ghaqtser tser or ghorsar sarjoe, joe tseur tseurlo lotav, tseurlo zir keuv khawqjeq taf-a. Lotav nar ngaq aqpoeq ghaqshanq beu, tavtui aqpoeq naeq-aer yo-euq ze nymr, teu, tsuqdar teu aernaeq ma. Aqyawf-euq ngeubar khamq khoer, jawrbar-euq aryaq dzoeqdzaq khawqtiv nae bif-eu khoer hmq jav nga lor povkhof laer, nymr kharle dov nae aernaeq ler ma. Aer-aq tsuqdar, khoer povkhof-a nar, arbar dzaqkhof nya nga. Nymr aqkar sanqpaq geufkhof nya. Aer-awq heulof meuq maqha dzaq khanqjeq maqha taf-a geufkhof-a nar geufkhof laer maqngeur-aq. Nymr-aq maqtsoeq tov-aer dzoeqdzaq yurjir-aq. Khanqjeq taf-aer taq parsiq yur-euq gar kur-a laf. Tiqpov tiqghawq armyav armyavni yurdov laer yawgar taf uiq-ir gar kur nga lawr. Puq tiqpuq-aq aqyuif jawr nga-awr lawr. Heugar jawrbar-euq naqnguiq jawr buvsaer jawr-eu bu, khoerghaq yurtaf nga. Nawr ghawq heu 32 ghawq nar, tiqghawq-anr 20, arlawq, tiqkhov 20 taf-anr khanqjeq. Nar gar ngeur barkhanq lafkhoer anr-aq zaq tiq ghaq daefle 20 taf-aer teu hmq-aq, maqyur-aq, aqpoeq gaq nae heugar sarjoe yur maqzir maqtaf lawr maqtaf nga. Nawmaf zir beu khanqjeq lafmur taf laer beu maqbaw hawr jeq nga. Aqpoeq noeqnya-anr nae taf mae. Jawrbar taf nae. Jawrbar jir, tseurlo jir aqpoeq. Nawr yawzaq-aer nae daef nga siq lawr. Nawqbawr lafjaq beu, yawgar naqlar. Lafjaq nar, jawrbar-euq aqkuir lafgeuf jawr-eu. Jawrbar-euq tarsiq dur nga-awr tarsiq naqyur. Aqcaq nga-aer nga nymr aqcaq kur teu nga lafjaq. Aqcaq nae kur da. Yawgar naqlar. Aqpoeq laer yawzaq-aer nae. Jawrbar jawr kaq jawr nga-iq yarpir dawr. Jawrbar ni. yawshaq-a. Khoermir nawqpoeq-aq, nawqbawr-aq, puqbae baw tsawrhaq-awq ngeur tsawrmyanr jav mir-aer heugar taev naq-a. Irpir dawrlar lar ni. Irpir dawrlar-awq ngeur khawqjeq mur taf-eu. Lar hawq ghoer lar nga. Mir